Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lana min kulli syarr, wa ja'alal hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Wassalatu wassalamu ala khairil bashar, Rasulillahi Muhammadin sayyidi waladi Adam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumis siham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, utamaèpon Fadilatil Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Hafidz, akhinal mahbub Al Ustadz Imam Supardi, sadhâjâ para ghuru, para kiai, para èbhu-èbhu nyai sè ampon berkenan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor ngagungngaghi. Ta' loppa Sohibil Hajah Al Ustadz Saiful Islam sareng sadhâjâ keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Bapak Kepala Dhisa Batangan asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin hadirat, bapak ibu segenap para undangan yang sangat saya muliakan. Alhamdulillah, ngatorraghin sokkor ka ajunan Allah sè ampon makompol kaulâ padâ panjhennengngan è sa'at mangkèn, è dâlem rangka haul dâri sadhâjâ para bhuju', para almarhumin sè ampon ètojjhu sabbhân-sabbhân taon rutin ghânto. Moghâ mandhâr para rabu sè padâ molja, acara haul mangkèn ghânto sè aropa'aghi hakèkatta nyambhung abâ' dâ' ka wali, nyambhung abâ' dâ' ka para bhuju', nyambhung abâ' dâ' ka orèng-orèng sè karaddhu ka ajunanèpon Allah. Mandhâr dhâddhiyâ sèttong sambhungnga abâ', dhâddhi sèttong fasilitas besar untuk mengetuk pintu langit, matoron rahmatèpon Allah, matoron kabellasân-kabellasèpon Allah ka kaulâ panjhennengngan, lebbi umum dâ' sadhâjâ ra'yat Indonesia sè teppa'na dâlem kabâdâ'ân berduka dengan Covid-19 ghânto. Para tarètan, para rabu sè padâ molja, bâb ca'èpon rèng ngajhi, ca'èpon para ulama, "Al-wali iqtina'uhu ba'dal mamati lil murid akbar mim, akbar min hayati, iqtina'uhu min hayati." Ca'èpon ulama, walina Allah jârèya è bâkto sèdhâna nga' mangkèn panèka justru lebbi bellas dâ' ka ommat, lebbi bellas dâ' ka ra'yat, dâ' masarakat, ètèmbhâng è bâkto ghi' odi'na. Mangkana para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è bâkto dhimèn ghânto neng Madinah bâdâ saorang imam besar, Al-Imam Ali Al-Muttaqi. Ghânto è bâktona sèdhâ la cè' sangeddhâ, la para' è bâktona songkan cè' sangeddhâ, para' sèdhâ. Sadhâjâ santrèna ghânto molar, sossa kabbhi. Hazuna talamidzuhu, di antarana morèdda ghânto As-Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Ngoladhi Imam Ali kènto' dâ' sadhâjâ morèdda kènto' sossa. Beliau nèka adhâbu, faqala, "La tahzan, ella kana', kakè jhâ' sa-sossa, makè engko' la para' matèya." Dhâbuna beliau, "Nahnu qaumun namuddu lil muridina ba'dal mamat kama namudduhum fil hayati wa aksar." Ella kakè, Cong, tang rèd-morèd, tang tè-santè, jhâ' ngong-bingong polana engko' sè para' matèya. Engko' rèya, Cong, golongnga orèng-orèng sè pagghun andi' rassa nèser dâ' ka morèd, dâ' ka santrè, sanajjhân è bâkto la ampon bâdâ è kobhur, bahkan engko' mon bâdâ è dâlem kobhur lebbi rajâ mèkkèrè dâ' ka masarakat ètèmbhâng bâkto ghi' odi'. Mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Moghâ mandhâr tarètan sè padâ molja. È malem mangkèn kalabân prakarsa Ustadz Saiful Islam sareng sadhâjâ kalowarga, ngèkholè para bhuju', ngèkholè orèng-orèng soleh è malem mangkèn kènto', mandhâr dhâddhi sèttong palantara rajâ kaangghuy mustajabâ du'ana kaulâ panjhennengngan, parnyo'ona kaulâ panjhennengngan, kaangghuy matorona rahmat dhâri ajunèpon Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bâb para rabu sè padâ molja, terros terrang, sè bisa mengakhiri bâdâna panyakèt Covid-19 mangkèn nèka bukan pengumuman kepastian dari WHO bahwa Indonesia lepas Covid. Bukan kepastian daripada tim Satgas Covid, tapè para rabu sè padâ molja, sè bisa mengakhiri daripada apa yang kita laksanakan terima mangkèn kènto, tadâ' polè, cuman kabellâsân dhâri ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi, ternyata para tarètan, molaè taon bâri' kènto, panyakèt kènto para rabu, corona panèka ca'èpon rèng bâtangan, ghâlènon, sadhâjâ mal-amalan kaulâ panjhennengngan la ampon èkalako. Ghâjâ' para kèyaè makalowar wiridan, makalowar jâsa'an, arèya bâca ma'lè salamet. Bâli' ghi' buru nèka bâdâ nyar-anyar polè, soro arokat, topa' mètong kalowarga, mon sanga' ghâbây topa' sangang bighi', pabhâreng napa? Sarabi ca'èpon. Sadhâjâ upaya sudah diupayakan. Langit sudah mulai tahun kemarin kita ketuk untuk menurunkan rahmat. Tapi apa yang terjadi? Allah belum mengabulkan doa kita. Justru malah penyakit sajân sara yang dulunya Bangkalan ngon-ghâlènon para rabu sè padâ molja mendapat acungan jempol Madura dari seluruh provinsi-provinsi yang ada, bahkan èalem bhâreng Ibu Gubernur kita. Tapi ternyata sekarang justru Bangkalan menjadi kabupaten yang sangat parah. Doa kita seakan-akan tidak didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhâri panèka para rabu sè padâ molja, mè' pola lèbât palantara para wali, para bhuju' sè èkholè mangkèn nèka lèbât palantara tuan rumah Ustadz Saiful Islam, pola du'ana kaulâ panjhennengngan èkabbhullaghi bân Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng dhâbuna ghellâ' Ustadz Imam Zufardi, mewakili daripada pamong dhisa torè, para rabu sè padâ molja, mangkèn nèka lebbi ngastètè bân tè-ngatè. Mon urusan rèng sèdhâ molaè dhimèn la kala biyasa, para rabu, mostè bâdâ rèng matè, karna mon bâdâ odi' mostè bâdâ matè. Tapè terros terrang, para rabu, molaè kaulâ odi' neng dhunnya, kèngèng 52 taon nèka omor kaulâ, lo' toman ngoladhi bâdâ rèng sèdhâ nga' mangkèn nèka. Sèttongnga matè, sèttongnga matè, sèttongnga matè. Ini sudah kematian yang luar biasa. Bahkan sareng para ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, arèya la dâpa' ka masana to'on padâ bân lambâ' ghi' jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mèlana kaulâ bân padâ panjhennengngan ayo tè-ngatè. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sènga' para tarètan ghâlènon sapora. Tawakkal bi' panyakèt nèka paslon laèn, Bu. Artèna nga' napa, para rabu? Panyakèt panèka, para rabu, ini urusannya medis. Yang ngerti itu adalah para dokter. Sedangkan tawakkal, para rabu, hubunganna bân Allah manossa, arèya sè onèng abahas arèya para kèyaè. Medis bhâreng tawakal, kita jangan bahas dalam satu paslon, biar tidak kabur, para rabu sè padâ molja. Artèna nga' napa? Ayo, mon urusan medis kesehatan, yang kompeten membahas masalah kesehatan adalah dokter. Mon dokter lebih tahu kepada penyakit, tentona menganjurkan dhâbuna bâkkèl kapala dhisa kè Piro, "Yo, sering cuci tangan, ngangghuy masker, jhâ' paterros rèng bâtangan padâ bân bu-dhâbuna rèng lambâ'." Bâh, Pa', matè dhâggu' lo' kèra du malem. La lambâ' rèya, Bi'. Mon matè dhâggu' lo' kèra du malem. Tapè sènga', para rabu sè padâ molja, ayo, kita hidup dalam lingkungan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, suatu ajaran yang mengambil garis tengah. Ca' Madhurâna dâ' remma, para rabu sè padâ molja, mon rèng NU, para tètan, tentona mengambil dua aliran sè bhâkal dhâddhi patokan kaulâ panjhennengngan. Maksoddhâ nga' napa? Syarè'at torè kalako, hakèkat torè èngghi pondhut. Ca' Madhurâna dâ' remma, para rabu sè padâ molja. Yo, mon terro salameddhâ, para rabu, ikuti anjuran dokter. Mon rèng bâtangan rèya sakè', para rabu, mangkat sampèyan ka toko ngobângè Bodrex. Buru Bodrex nèka pas ontal ènom bi' kaulâ panjhennengngan, marè Bodrex ènom, buru tanang rè angka', pas tawakkal ka Allah. "Ya Allah, abdin nyèlo cèthak molaè ghu-lagghu. Ghi' buru ampon ngènom pil Bodrex, urusan bârâs napa ca'èpon ajunan kènto, ya Allah." Lha rè rèng NU, para rabu. Mon ghering aobât, buru tawakkal, pasra ka ajunan Allah Subhanahu. Dhâri panèka, tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, pangarep sè cè' rajâna. Ayo, kita padukan syariat dan hakikat untuk menanggulangi bâdâna bencana nga' mangkèn nèka. Sènga', para rabu sè padâ molja, ayo tawakkal, pasra ka Pangèran rèya bhâghus, tapè ayo jhâ' pasra ghu-lagghu, jhâ' pasra kol-bungkol, tapi kita harus melalui proses syariat dulu, dalam arti dhâbu, ayo aturan urusan kesehatan torè kalako bi' kaulâ panjhennengngan, tambâi masemma' abâ' ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' pola kalabân lèbât khol mangkèn panèka, kaulâ panjhennengngan sareng ajunèpon Allah rahmat èpatoron, sehingghâna panyakèt èpatadâ'â. Kaulâ panjhennengngan hidup lagi dengan secara saè, bisa pol-kompol polè kalabân tidak melanggar aturan kesehatan, kalabân rahmatèpon Allah. Amin, Allahumma. Bu-èbu, pa'-bapa' sè padâ molja, bâdâ sèttong kètab nerrangngaghi bâdâ masarakat acabis ka sèttong kèyaè, "Yâ, Sè, kaulâ aduwâ lagghu bâri'. Kèng duwâ kaulâ nèka mèlo lem èpasembhâdhâni bân ajunèpon Allah." Ca'èpon Allah nèka dâlem Qur'an adhâbu, "Ud'uni astajib lakum." Ayo kana' rèng bâtangan aduwâ ka engko', can Allah, bi' engko' bhâkal èberri'a apa sè èpènta kakè. Kaulâ lagghu bâri' kènto, kèyaè, sè aduwâ, kèng pagghun lo' lem èsembhâdhâni bân Allah. Rèng Indonesia, para rabu, lagghu bâri' sè aduwâ ka Allah. Sadhâjâ wiridan la ampon èbâca, sadhâjâ rokat la ampon èkalako. Tapè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' lo' èpèrengngaghi kamaowan kaulâ panjhennengngan dengan bukti Covid-19 justru malah sajân parah neng Indonesia. Apa penyebabnya? Dhâbuna kèyaè ghellâ', "Cong, kakè mon aduwâ lo' lem èberri' jârèya bân Allah. Mènta panyakèt èpalobâr justru malah jân parah." Ajârèya ca'èpon kèyaè ghellâ', "Li khamsi khisalin." Bâdâ lèma' parkara sè dhâddhi sabâb ta' ètarèman du'ana kakè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa'an kènto, Kèyaè? Dhâbuna kèyaèna ghellâ', sè partama, Cong, sè dhâddhi sabâb bhendhuna Allah, sè dhâddhi sabâb terkuncinya pintu langit, sehingga tidak turun rahmat dari Allah. Yang pertama adalah, "Qad an'amallahu alaikum falam tasykuruhu." Allah la ampon aberri' nè'mat ka kakè. Kakè lo' kellar ngakan, èpangakan. Kakè ghering, èpasèhat. Kakè malarat, èpasoghi. Bânnya' nè'mat sè èparèngaghi bân Allah ka kakè. "Walam tasykuruhu." Tapè justru kakè ta' ghellem nyokkorè ka nè'mat Allah ghellâ'. Mènta soghi justru mala èghâbây bong-sombongan. Mènta jabatan, èberri' jabatan justru digunakan untuk menindas rakyat. Mènta sehat, ketika èpasehat justru kasehatan èghuna'aghi kaangghuy maksiat ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat kita terima, tapi tak pernah mempunyai rasa asa kalangkong ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang menjadi kunci dâtengnga bendhuna Allah è jhâman mangkèn ghânto, saèngghâna kaulâ panjhennengngan adu'a lagghu bâri' ètolak bân Allah, rahmat sulit untuk kita terima, disebabkan adalah perilaku kita hanya tahu meminta, tidak pernah tahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dâri ghânto, para rabu sè padâ molja, ayo, kejadian yang seperti sekarang ini, jangan selalu menuding, mengkambinghitamkan orang lain yang salah. Semuanya kita punya andil salah dalam masalah ini. Bukan pemerintah, bukan juga rakyat. Semuanya juga salah dengan turunnya bencana dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Per individu punya sokongan besar untuk turunnya murka Allah akadhi mangkèn sè aropa Covid-19 ghânto. Dâri panèka, Bapa' Èbhu sè kaulâ molja'aghi, ayo kita belajar untuk bersyukur. Ghâlènon para rabu sè padâ molja, dhâng-kadhâng kaulâ panjhennengngan ghâlènon sakè' mènta bârâs ka Ghustè Allah, bi' Allah èbârâs, justru san bârâs èghuna'aghi kaangghuy maksiat ka ajunan Ghustè. Malarat mènta soghi, san èpasoghi bi' Allah, justru mala kasoghina ghâbây bong-sombongan, ghâbây ghâ-angghâ'ân. Ini para rabu sè bisa madhâddhi dâtengnga bendhuna Allah Subhanahu. Allah mon bendhu tarètan, ghâlènon para rabu, sè nyebbhâbbhâghi bendhuna neng sèttong sabâtangan, tapè ketika Allah noronnaghi bâlâ, sadhâjâ rèng bâtangan sè ta' ro'-noro' mèlo kabbhi para tarètan. Sèttong salako madâteng bendhuna Allah, mako ma' kaèna, mako ustadda mèlo ketika Allah noronnaghi bendhu dâ' ka manossa kaulâ bân padâ panjhennengngan. Mèlana para rabu, yo, belajarlah untuk berterima kasih. Asokkor ka ajunan Allah. Dâ' remma carana sokkor para tarètan, ghâlènon, tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi, sokkor sè palèng cè' èarep ghânto para rabu ca'èpon ulama, sokkor ghânto adalah menggunakan nikmat Allah kepada jalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghuna'aghi nikmat sè bâdâ ka lan-jhâlân sè èkasokanè Allah. "Innal abda la yakunu syakiran li maulahu," ca'èpon Imam Syafi'i, "illa idza sta'mala nikmatahu ila mahbubi." Orèng bâtangan lo' èkoca' asokkor ka Allah, mon lo' dâlâ nikmat sè èparèng Allah èghuna'aghi dâ' ka bhârâng ka lan-jhâlân sè èkasokanè sareng ajunan Ghustè Allah. Soghi, ghuna'aghi. Dâ' remma sakèrana bisa abhânto dâ' ka orèng sè bhuto bhântowan lèbât dhunnyana. Bâdâ masjid ghi' lo' marè sombhâng samampuna. Tatangghâ ta' mampu, ayo jhului. Oh, jhâ' dhâng-kadhâng san soghi palèman dâri Jakarta amobilan, kacana mobil san katemmo tatangghâ ètotop. Ngalakson la ka ta' ngalakson. Katemmo ghuruna mon parlo mako, napa, Ustad Khairi kadhâng para' ètembhunga. Para tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi, "Wa ma kanallahu yu'adzibukum in syakartum wa amantum." Allah tidak akan menyiksa kaulâ bân sampèyan, kecuali kaulâ panjhennengngan ghellem asokkor. Selama asakalangkongan dâ' ka nikmat, aterima kasih ka ajunèpon Allah, insyaallah rahmat senantiasa akan bersama dengan kita. Allah bhâkal ajâgâ kaulâ panjhennengngan. Mon odi' lè' jâgâ Allah, insyaallah bhâkal èpasalamet bân Allah. Amin, Allahumma. Wo, jhâ' dhâng-kadhâng nikmat èghuna'aghi dâ' ka bhârâng sè ta' bhendher. Soghi bânnya' dhunnyana, san molè dâri Jakarta pas ghâbây acara, lo' amanto, lo' dâ' remma, kèng madâteng Adela. Ètanya'aghi, "Arapa ro kana' mè' nèddhek terop koca'na kèdhi' nangghâ Adela, amanto ya?" "Enjâ', Ka' Towan, jhâ' kèng atasakkoran." Asakkoran dâ' remma mon kaangghuy bhârâng sè èkabhendhu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bu-èbu, pa'-bapa', sè bisa madâteng bhendhuna Allah nèka, lho. Mon Allah kadhung bhuntu nga' mangkèn nèka, para rabu sè padâ molja. Apa yang kita lakukan terkadang tidak ada nilainya. Adu'a lagu bâri' pagghun ta' èpèrengngaghi bi' Allah. Kenapa? Allah la kadhung bhuntu ka kaulâ bân sampèyan. Mèlan dâri ka'dinto, ayo, pabâli nè'mat sè bâdâ, ghuna'aghi ka lan-jhâlânna Allah. Insya Allah, bhentuna Allah bhâkal ècabut, akhirnya èghântè nè'mat, kaulâ panjhennengngan bhâkal èpakalowar dâri masalah panèka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sè nomer duwâ', ca'èpon kèyaè ghellâ', panyebab mer duwâ', Cong, kakè jâ kan duwân lo' lem ètarèma bân Allah. Sè èpènta kakè kan lo' lem èberri' bân Allah, panyebab mer duwâ' jârèya, "Idza adznabtum falam tastaghfiruhu." Kakè mon alako dhusa ta' ghellem mènta sapora. Dhusa lagu bâri' tapè ta' ghellem asapora ka Allah. Dhâng-kadhâng jhâ' kodhu asapora, justru bangga dengan dosa yang kita lakukan. Bhunga abâ' mapeggel Allah, bhunga abâ' masakè' Rasulullah. Para bapa', para èbhu sè dhân kaulâ molja'aghi, orèng nèka, Bu, terus terang, alako dhusa sakalèyan, sè partama, sè palèng sakè' rè ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang ketika satu melakukan dosa, Allah tersakiti, Rasulullah tersakiti, guru-gurunya tersakiti, orang tuanya tersakiti, dan seluruh orang-orang yang ada dalam kubur èsakè'è bi' kaulâ panjhennengngan hanya satu kali melakukan dosa ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, saudara yang saya hormati, dhusa nèka para rabu sè bisa ngonci bâng-labângnga langngè' kaangghuy ta' toronna rahmat. Mangkana bân Ghustè Kanjeng Nabbhi dhâbuwâghi, "Ma hallat ilal abdi niqmatun illa bidzambin. Wa ma zalat minal abdi ni'matun illa bidzambin." Suatu kebahagiaan yang hilang dari kita manossa. Taon bâri', taon 2, pongkor, 3 taon bâri', kita nyaman hidup. Abâdâ'aghi pangajiân normal, abâdâ'aghi ka pasar ta' nangghi naso' bulungso, aker-maskeran, nyaman kita hidup. Sekarang dihilangkan rasa nyaman itu bân Allah dengan datangnya COVID-19. Ini penyebabnya adalah bidzambin, karena dosa kita yang telah dilakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu-èbu sè bângal alabân ka lakè, ini yang menjadi penyebab. Pa'-bapa' sè ampon okolan binè, ini ikut andil dalam adanya bhentuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlan dâri panèka, para rabu sè padâ molja, bukan vaksin yang akan menghilangkan, tapi kita adakan tobat massal di negara kita ini. Ayo, bâbânnya' atobhât ka Allah. Per individu ini juga ikut salah. Jhâ' carè sèrana sè sala, kabbhi padâ noro' sala. Karna padâ noro' sala, yu' kaulâ panjhennengngan bâbânnya' istighfar, ambuwi kon-lakon sè ta' bhendher. Bu-èbu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, ghi' adhânte'a bilâ polè kaulâ panjhennengngan sè atobhâdhâ ka Allah? Apa ghi' korang kaulâ bân sampèyan èberri' tandhâ bân Allah mangkèn nèka, "Kafa bil mauti wa'idzan." Bâdâna rèng matè nèka malè ghâbây mau'idhah ka kaulâ bân sampèyan. Apa ta' cokop jhâman mangkèn panèka? Jhu bârâ' jhu tèmor bâri' matè, samangkèn matè polè. Dhu malem bâdâ polè. Satu rumah terkadang tiga orang yang sekaligus padâ matè areng-sareng. Napa korang kaulâ bân sampèyan? Ghi' adhânte'a napa kaulâ panjhennengngan saangghuy atobhât ka ajunèpon Allah? Napa dhânte'a langngè' mon la ghuruju? Napa dhânte'a mon bhumè rè lebbhâsa kaulâ bân sampèyan? Subhanallah, Bapak Ibu yang saya hormati. Oleh sebab panèka, para tarètan, dosa yang telah kita lakukan, inilah yang menyebabkan dâtengnga bhendhu dâri ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana bu-èbu, pa'-bapa' sè padâ molja, ayo tambâi kabhâghusân. Sè ta' abhâjâng, ayo pakènga', ayo dhuli abhâjâng. Sè ta' bhendher, sè ampo arasanan orèng, ayo ambuwi. Iyâ, sè mabudhu'ân pèssè, ayo juwâl ghâllu, jhâ' pas terna'. Iyâ, nerna' mano' labet bhâi, Ka'. Malè èjuwâl lèlo' dhusa. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Dhusa sè èkalako para rabu mènangka dhâddhi panyebab toronna bâlâ dhâri ajunan Allah Subhanahu. Na'udzubillahi min. Mangkana, ayo adâ' bâkto polè. Jhâ' dântè' bilâ polè. Lu'-ghâllu, lu'-ghâllu, lu'-ghâllu. Orèng sè lu'-ghâllu, lu'-ghâllu kaangghuy asapora dhusa, para tarètan sè padâ molja, arèya ghu'-agghu' bhâkal dhâddhiyâ orèng sè palèng bânnya' bâdâ è naraka. È naraka para rabu, ternyata setelah disurvei, diselidiki, essèna naraka nèka sè palèng bânnya' adalah minal mutasawwifin. Orang-orang yang di masa hidupnya asamajâ ghâllu, asamajâ tho, lu'-ghâllu, ko' dhâggi' san la andi' ana' tello' la atobhât. Lu'-ghâllu, dhâggi' engko' san la omor sarèya ko' la atobhât. Tobhât èdâ-tunda, èdâ-tunda. Sementara omor la sajân towa. Mon omor jân towa, berarti la semma' ka sè matèya. Mon tobhâddhâ ghi' ghâlluwân matèna kaulâ panjhennengngan. Sementara matè la dâteng ngonè'è abâ', tobhât ghi' ta' èkalako. Dâ' remma ghu'-agghu' sè ngadhep abâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mon ngadhep ka Ustadz Zaini ka kalèbun bâtangan ghi' bisa èsaporaè. Ghi' mènta tolong dâ' ka Ustadz Imam Supardi, ghi' bisa nyambi Ustadz Khairi, "Ustadz, ko' ya' èpanggil bhâreng kalèbun, ko' mènta tolong ya, ayo engko' bhârengngè, bella'aghi engko'." Arèya mon èpanggil kalèbunna, ghi' ghâmpang mènta tolong para rabu. Tapi ketika kaulâ panjhennengngan èpanggil Allah lèbât kamatèyan, sementara dosa kita banyak belum kita tobati, apa yang dapat kita lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dhâri panèka, tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, yo, kita buat takbir yang besar. Bagaimana kaulâ panjhennengngan dâlem kadhâddhiyân mangkèn panèka? Ayo, dhâddhiyâghi sèttong wa'idhon, sèttong papangghiyân, sèttong mau'idhah, papaèmot-paèmot sè saè ka kaulâ panjhennengngan. Dâ' remma sè ta' saè bisa dhâddhiyâ orèng sè saè, sè korang saè mandhâr dhâddhiyâ orèng sè lebbi saèyan. Insyaallah, mon la nga' nèka bhâkal maèlang bhendhuna Allah, èghântè'è ridho ka kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer tello'. Ca'èpon kèyaè ghellâ', sè nomer tello', Cong, panyebâbbhâ duwân kakè jâ kan lo' ghellem èpèdingngaghi bân Allah. Sè nomer tello', sobahtumul akhyara wa lam yaqtadu bihim. Kakè jâ akanca'an bân rèng bhâghus. Kancana bhuk-embhuk rè nyaè kakabbhi. Kancana karè ustad acabisân ka ma' kaè. Bhârengnga orèng-orèng bhâghus, tapè wa lam yaqtadu bihi. Tapè tèngkana ta' ghellem atoro' dâ' ka orèng bhâghus panèka. Bu'-embu' mon muslimat bhâreng ènyaè, tapè arasanan orèng jân maju. Jân maju. Sè èkabhâreng karè ustad acabisân ka dâlemma kèyaè, marabu kèyaè, marabu habaib, tapè non-ghâlènon ka tatangghâna mosowan kakabbhi. Teman kita orang baik, tapi kita tidak mampu meniru kebaikan itu. Ini yang mendatangkan bhendhu dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang seharusnya, Bapak Ibu yang saya hormati, kaulâ panjhennengngan èkèrèm ustad di tengah-tengah kita. Bâdâ Ustad Khairi, bâdâ Ustad Imam Sufardi, bân bâdâ kèyaè-kèyaè sè laèn. Tantona nèka seharusnya kaulâ panjhennengngan mampu meniru bagaimana tingkah laku para beliau-beliau ini. Dhâddhi sèttong pamanjhâr abâ' kaangghuy matoro'a abâ', ma'lè abâ' èpadhâddhi orèng sè saè sakalè. Ka pangajiyân hadir tok. Tapè molaina di pangajiyân kèyaèna sè èrasanè. Yu' kèna mon entar pangajiyân, Bro, dimma? Ya biyasa neng Tatsibul mangkat bu'-embu' rè. Neng san molè arasanan kaulâ sè èrasan. Ajiyâ tok bân taon. Tobuk engko' ajelleng. Arèya sè madâteng bhendhuna Allah. Bapak Ibu yang saya hormati, seharusnya kaulâ bân sampèyan nèka harus merasa bangga. Èpasemma' ka para asatid, èpasemma' dâ' ka bu-èbu nyaè. Apa parlona? Malè katolaran sè peddhâ. Mon semma' ka nyaè, tapè pagghun ngomilan bu-èbu, arè nyamana tertutup atè kaangghuy abâ' lo' bisa dhâddhi orèng sè saè. Mèlana bu-èbu sè bâdân kaulâ molja'aghi, ayo kompol bân rèng bhâghus, tapè kita usaha jhâ' kèng cokop akompol malolo, tapi bagaimana kita bisa meniru sedikit demi sedikit kaangghuy nèro kon-lakon orèng sè saè panèka. Apolongan bân nyai, mon nyai biyasana abhâjângan duha kol 8, sampèyan nèro, la jhâ' andi' abhâjângan duha, sobbhuna bhâi ambu jhâ' abhâjângan rè'-narè'. Arè nyaman la nèro. La nèro. Mè' abhâjâng bâjârina, Buk, sobbhu, Buk, yâ engko' nèro nyai. Nyai rowa kol 8 bânnè bhâjâng sobbhu, arowa nyaman bhâjâng duha. Mon bu-èbu bâtangan, mon abhâjâng atakbir kol 8, aro nyamana kèng sobbhuna ècolpè ajâm. Adâ', pas teppa'na ngènep kon mattowana la kasossa'an dâ' remma rè ko' mon ètemmo mè' teppa'na ngènep kon mattowa, yâ abhâjâng sobbhu kol 8. Ijâ rèng santrè, santrè Ustad Khairi, pas aniyat usolline panyarèng. Usolli sunnatad duha. Wah, adâ' mattowana teppa'na bâdâ-bâdâ langghâr, langsung kagettonan. Maka orèng pèlak tang manto kasang rowa. Yâ, kol 8 la abhâjâng duha. Adhu, lo' tao kèng kala-kala bi' manto, usolli sunnatad duha. Allah, akarettek lem atèna. Kèng abhâjâng sobbhu, Pangèran kanarè'an. Kal-ngakalè Allah, mattowana èkal-akalè, Allah èkal-akalè. Arèya la kon-lakon sè bisa mapeggel Allah. Kon-lakon sè bisa mabhendhu ajunan Allah Subhanahu. Mangkana ayo ambuwi kon-lakon sè ta' saè. Ambuwi kon-lakon sè ta' bhendher. Belajar untuk sedikit demi sedikit kaangghuy ngalakonè kalakowan sè saè. Bu-èbu sè ampo ngomelan ambu boko orèng èghân dhiddhi', jhâ' ambu sakalèyan marè lo' bâlângghemman. Umpama saarè ngomel 10 kalè, korangè ghân sèttong, lagghu' korangè karè sanga', du malem èkorangè polè karè bâllu'. Step-step, ghân dhiddhi', ghân dhiddhi'. Pada akhirè korang ghân dhiddhi', akhèrra ambu. Mon korangè sakalèyan sampèyan makolakèna takerjhât, bâdâ apa lè' èdâmi ambu, kowa. Tarètan para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kon-lakon bhâghus, tarètan, mènangka kon-lakon sè bisa madhâteng rahmat dhâri ajunan Allah Subhanahu. Sè ta' akor bân tatangghâ, yu ambuwi. Sè tokaran bân tarètan, ayo paakor. Bu-èbu, pa'-bapa', sènga', ta' akor panèka, lho, sè Allah cè' peggel ajhelling manossa, ta' akor sèttong bân salaènna. Ca'èpon Kanjeng Nabi sampè' dhâbuwâghi, "Innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Allah lo' kèra matoron rahmat ka sèttong kaom, sèttong dhisa lo' kèra èrahmadhin bân Allah. Mon neng dhisa jâ qati'ur rahim, sèttong bân salaènna ta' akor. Jhubârâ' bân Jhâtimor labâng padâ ètebbheng. Sè Jhubârâ' lo' bisa lèbât ka Jhâtimor, Jhâtimor lo' bisa ka Jhubârâ'. Arapa? Polana soker. Sapopo bi' sapopona polana lo' akor, tarètan padâ tarètan, lo' akor tokar. Arèya para rabu sè padâ molja, sangat cè' bâji'na Allah mon bâdâ rèng bâtangan ta' akor sabâlâ'ân, ta' akor bân tarètan. Mèlan dhâri panèka, ayo, mon terro salameddhâ kaulâ panjhennengngan, terro èpalaèna bân Allah, terro èrahmadhâ bân Allah, sènga' ambuwi. Sè ta' akor, ayo paakor. Orèng para rabu mon soker sè palèng rajâ ghânjhâr rèya ghâlènon, sè mowang gengsi, sè nyapa'an kaadâ' arè palèng rajâ ghânjhâr. Palèng rajâ ghânjhâr, ayo sènga', lagghu' sè soker dhuli entar ka jhubârâ'ân sè lo' nyapa'an nè. Buk, ko' mènta sapora yâ, Buk. Malem ro, Buk. Pidatona Ji Tahdi malem ro, Buk. Ko' cè' mantebbhâ. Ko' mènta sapora kakè, Buk. Ayo, Buk, patang sapora. Tako' sampè' padâ ètapo' corona ko' bi' kakè, Buk. Subhanallah, Bapak Ibu yang saya hormati. Ketika hal ini mampu kita lakukan, paakor sèttong bân salaèn, Allah bhunga jhelling kadhâddhiyân nga' nèka. Bhungana Allah tantona bi' matoron rahmat kabellasan, melindungi odi' kaulâ panjhennengngan, pada akhir madhâddhi orèng sè salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè nomer empa', sè terakhir, Pak. Sè nomer lèma' ghi. Sè nomer lèma', sè terakhir. Ghi, èstona pangajiân nèka la karo nangkèn lem-malem, Pak, marèngès. Dhâbuna Ustaz Supardi ghi' buru. Mangkèn nèka sudah mau memasuki ghâlènon, pembatasan berskala besar. Presiden aberri' pangomoman ghi' bu berarti ollè dhâddhi non-ghâlènon. Abhâjâng tellasan rè rajâ dhi' akè nèka diawasi, para rabu. Mon parlo mon è ta-kota nèka ètutup polè masjid. Dâ' remma kabâdâ'ân nga' nèka. Ini semuanya adalah ulah kita, karena kita semuanya ndak sadar. Oleh sebab ini, Bapak Ibu, ayo, dari empa', dari lèma' ghi' buru sè èkalako nèka. Sè nomer empa', para rabu, dafantumul amwat wa lam ta'tabiru bihim. Kaulâ bân padâ panjhennengngan lagghu bâri' sè mendem rèng matè, ca'èpon kèyaè. Kèng kaulâ panjhennengngan lo' ghellem na'bir, lo' ghellem aghâbây conto dâ' kabâdâ'ânna rèng matè. Buk-embuk mon lalabât bân arè som-som mangkèn, kadhâng saarè lèma kalè entar lalabât. Sanyama bherrâs adâ' bi' sè bâkta lalabât. Arè ghi'-aghi' innalillah, ghi'-aghi' innalillah adâ'. Bâdâ sèttongnga innalillah, mangkat buk-embuk ngala' banci sarajâ, entar lalabât. Ètotta'èn bherrâs jhâghung saparapat. Bancina rajâ nyamè' bherrâs jhâghung saparapat. Mangkat entar lalabât, dâpa' ka tengnga jhâlân katemmo nana'an duwâ' ngocol lajângan. "Kamma, Bu'?" "Ko' entar lalabât, Na'." "Ko' noro'a?" "Ayo, ètèngtèng ana'na sakalè." Dâpa' kon rèng sè matè, adâ'. Sè biyasa rèng bâtangan padâ bi' rèng namèra terrowa sadhâka'a. "Sapora'aghi, yâ, Bu', tang embu' matè lo' ghering, Bu'. Sapora, yâ, tako' andi' sala ka kakè." Bidhâk dâteng. Makalowar èttè. Sampèyan embu'na èberri' sèttong, ana'na sè noro' duwâ', la tello' gellas èttèna salowang la. Bhândhâna apa sanè totta'? Bherrâs jhâghung saparapat. Tarètan para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, entar ka rèng sèdhâ, entar lalabât mendem rèng matè, aro bi' Allah Ta'ala ètojjhuwaghi dâ' remma kaulâ panjhennengngan bisa na'bir, ngabây ibarat. Jhâ' kèng marè entar lalabât lobâr pas marè, mendem rèng matè, marè pas marè. Tapè bagaimana menyisakan sebuah ingatan kaulâ panjhennengngan? Arowa kana' bâri' ghi' aomong bi' engko', matè lo' ghering, wa' roh. Engko' manossa, arowa manossa, engko' omorra padâ bân rowa. Arowa matè, kan ollè dhâddhi makè engko' mostè matè nga' arowa. Ini yang dimaksud dengan Allah. Kafa bil mauti wa'idhan. Bagaimana kematian ini menjadi peringatan ka kaulâ bân padâ panjhennengngan, jhâ' mon kaulâ panjhennengngan è sèttong bâkto bhâkal matèya sakalè. Iyâ rowa kana', mon matè andi' ana' bâdâ è pondhuk, ana'na èpasakola madrasah kakabbhi, ana'na soleh kakabbhi, ta' mon rowa matè, marè maghrib rammè ana'na sè ngèrèmè Yasin, mon malem Jum'at rammè sè entar nyalasè ka kobhurân, mon engko' apa? Tang ana' ta' ghellem bâdâ è pondhuk, lakona nga' rowa, ta' andi' sè adu'aaghina, padâ remma mon ko' matè nga' rowa. Ini yang dimaksud. Sehingga abâ' butuh persiapan. Matè nga' sè ghellâ', ngadhep ka Allah, mempertanggungjawabkan sadhâjâ kon-lakon è bâkto odi' mangkèn ghânto. Bhâghus odi'en, èjhâmin bhâghus è bâkto matèna ghu'-agghu'. Mèlan dâri panèka, tarètan sè kaulâ amolja'aghi, sènga'. Kematian adalah perjalanan yang panjang. Matèna lo' ko' pas lobâr carèta, ma'. Artèna nga' napa? Manossa san matè pas lobâr carètana, bânnè. Tapè manossa ketika meninggal èkobhur, èdundem è dâlem tana, èparata, ghi' lanjhâng parjhâlânan sè kaangghuy ngadhep ka ajunanèpon Allah, sehingga akhirnya dâpa' ka duwâ' kennengngan sè ètojjhu, mon tabhâjjhrâ lebbhu ka sowarghâ, mon tapalang abâ' èbâghâ è naraka. Sè nantowaghi sowarghâ bân naraka, bu-èbu, pa'-bapa', èngghi mangkèn sè odi' nèka, ma'. Mèlana dâri panèka, yo, kaulâ panjhennengngan jhâ' kèng solor pangaterrona terro salamet dâri naraka. Jhâ' kèng solor pangaterrona abâ' sè terro maso'a ka sowarghâ, tapè ayo toro'è bân usaha. Mon terro ka sowarghâ, pabânnya' amal sè bhâghus. Tinggalaghi kon-lakon sè ta' saè. Insyaallah, mon la bisa alako nga' nèka, pangaterro ècocokaghi bân usahana, Allah tidak akan pernah menilaikan gratis kalakowanna kaulâ panjhennengngan. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Mon bhâghus odi'in, insyaallah bhâghus neng akhèrat. Amin, Allahumma. Dhâddhi adâ' carètana pas rèng bâtangan padâ bi' rèng namèra lo' pangoca', "Bo, urusan naraka sowarghâ pajhâna Allah dhâggi'. Ko' mako tang lako nga' rèya sènga' èsalèb engko'. Mon bi' Allah èkarsa'aghi maso' sowarghâ, ko' mako nga' rèya tang lako neng dhunnya. Enjâ' la peddhâng maso' sowarghâ. Oh, jhâ' patotok para rabu. Jhâ' patotok. Ca'èpon Imam Ghazali, sè bhâghus, "As-shalihuna fid dunya hum ahlul jannah fil akhirah." Sè bhâghus lakona neng dhunnya, iyâ jârèya ghu'-lagghu' sè lebbhu ka sowarghâ. Jhâ' sangsè kaulâ panjhennengngan. Mon sè jhubâ' lakona neng dhunnya, sè ahli maksiat, jangan berhayal untuk mengharap surga. Sè jhubâ' lakona è bâkto ghi' odi', iyâ rèya orèng ghu'-lagghu' sè bhâkal dhâddhi essèna naraka. Na'udzubillahi min, na'udzubillahi min. Bapak Ibu, jemaah pangajian sè kaulâ molja'aghi, parmèla dhâri panèka mè' pola nyoprè barokana para wali, nyoprè barokana para khol, para masayikh, bhuju' almarhumin Syekh Kholeh malem mangkèn ghânto. Moghâ mandhâr kaulâ panjhennengngan dhâddhi manossa, dhâddhi orèng sè èsalamettaghi bân Allah, kèngèng rahmat, èpasalamet dhâri sadhâjâ bâlâi, salamet dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sè terakhir, para rabu ngèrèng, akhir-akhir ini padâ ngastètè, pabânnya' tambâi semma'an abâ' ka ajunanèpon Allah. Mon la semma' ka Allah kaulâ panjhennengngan, insyaallah kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè èpalaèn bân Allah, èpèlè bân Allah, pada akhirnya mon la èpalaèn bân Allah, odi' kaulâ panjhennengngan ètonton, odi' kaulâ panjhennengngan èjâgâ bân Allah, akhèrra kaulâ panjhennengngan padâ dhâddhi orèng sè salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu, sè ka'dinto sè atorraghi korang langkong nyo'on pangapora. Sapora sè tadâ' bâtessa. Mon bâdâ dhâbu sè sala mandhâr sapora'a, mon bâdâ sè bhendher mandhâr barokah bân manfaadhâ. Ngèrèng totop pangajiân mangkèn kalabân pamaosan du'a. Moghâ mandhâr pangajiân mangkèn nèka para rabu dhâddhi sèttong wasilah sè bisa matoron rahmat dhâri Allah, sehingga kaulâ panjhennengngan ègolongaghiyâ orèng sè lakar èjamin kasalameddhân odi' bân Allah, odi' salamet, matè jhughân salamet, akhèrra kaulâ panjhennengngan padâ padhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rabbana, inna nas'aluka bihaqqil Fatihatil mu'azzamah al-mathani wal Qur'anil azim an taftaha lana bikulli khair, wa an taj'alana min ahlil khair, wa an tu'amilana ya maulana bi mu'amalatika li ahlil khair, wa an tahfadhana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahbabina wa amwalina min kulli fitnah wa mihnah wa bu'sin wa dhair. Innaka waliyyu kulli khair wa mu'ti li kulli sa'il ya arhamar rahimin arhamna. Ya Allah, ya Rabbana, ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbana, zalamna anfusana zulman katsiran, ya Allah. Fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Faghfir lana, ya Allah, maghfiratan min indik, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma taqabbal wa anzil thawaba ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna, wa ma sallaina, wastaghfarna, wa ma tasaddaqna, hadiyatan wa asilah ila hadrati ruhi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, wa ila jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat, khususan ila jami'i man qasadana fi hadzal majlis, wa anta ta'lamu bi asma'ihim, waj'al ma qara'na fidaan lahum anin nar, wa hijaban lahum anin nar, wa sitran lahum anin nar, wa adkhilhumul jannah ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bisirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Korang lebbina lanjhâng pandâ' nyo'on pangapora. Idil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.